Решение принято. Трос квартираем юртъёсты тупатъян-выльдон сярысь катчектосъя ӟырдыт вераськонъёс ӧз дугдылэ быдэс гужем ӵоже. Депутатъёс калыкен пумиськылӥзы, асьсэлэсь ватсанъёссэс ӵектылӥзы. Табере закон кутэмын, выль арысен со быдэсъяськыны кутскоз. Чакламъёсъя, ар ӵоже улӥсьёслэсь 1,5 миллиард манет пала коньдон бичаськоз. Со уксёез уже кутонэз радъялоз нимысьтыз та понна кылдытэм ёзэт, улосвыл оператор. Со ик тупатъян ужъёсты нуонъя программа дасялоз. Отчы улосысь вань трос квартираем юртъёс пыртэмын луозы. Нош улӥсьёс кайта гужем кутсконысен ини взносъёс тырыны кутскозы. Раз улӥськод бере, отчы затраты пононо, лэсьтыны кулэ, тупатъян кулэ сое, тупатъяны ведь не 20-30 арлы одӥг пол, а ведь котькуд аре пичиен-пичиен тупатъян кулэ. Соку со уг но шӧдӥськы, трос сумма тыри, коньдон но трос уг быри, юртъер но умойгес возиське. Сессиын тырымтэ вытъёсъя аспӧртэмлыко амнистия ортчытон сярысь кат кутэмын. 1990-тӥ арысен элькунамы кӧня ке пӧртэм вытъёс быдтэмын. Нош соосъя пунэмъёс туннэ нуналозь возисько на. Туннэ кутэм выль кат 2010-тӥ арозь люкаськем таӵе пунэмъёсты берыктыны луонтэмен лыдъяны луонлык сётэ. Воштонъёс пыртэмын шимучыръёслэсь но тылпуослэсь утиськонъя катъёсы. Соос кышкытлык сярысь ивортон сётон ужез кужмоято. Али тани уже ми асьме элькунын витетӥ арзэ лэсьтӥськом уже выль система, федеральный бюджетэн уже 105 миллион тыр лэсьтэмын ни. Со лэсьтӥське бадӟым каръёсын, тани городъёсын лэсьтӥське, а поселениосын пуктӥське оконечное устройство, шуисько, сиренаос, тани система сигнализации, оповещения. Кивалтӥсь улсын сессиын кылзӥзы элькунысьтымы пиналъёслэн эрикрадъёссыя уполномоченнойлэн ужамез сярысь ивортонэз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.